Minu nimi on Helo ja ma olen 26-aastane. Ma olen projektijuht tõlkebüroos. Mulle meeldib Euroopa Liit. Ma tunnen, et see on mulle palju andnud. Ja ma olen teinud Erasmust, käinud reisimas. Mulle meeldib euro ja see vabadus, mille see annab. Samas, olles kokku puutunud erinevate institutsioonidega, tunnen ma, et seal on palju bürokraatiat. Ja asjad võiksid olla läbipaistvamad ja lihtsamini arusaadavad. Ma arvan, et suhtlust ei ole väga palju. Samas, ega ma ise ka nüüd üleliia palju huvi ei tunne. Küll toimub igasuguseid toredaid kultuuriüritusi ja muid vahvaid kontserte, klubisid, kohvikuid, mis on Euroopa toetusega. Aga poliitilisel maastikul, nii palju kui lehtedest loen, telekast näen, aga üldiselt tunnen, et pigem ikkagi vähe, kuigi eks me võiksime ise ka rohkem huvi tunda. Ma ei tea palju suhtlusviise peale hääletamise, kuidas Euroopa Liiduga ühendust võtta, aga ma arvan, et võiks näiteks oma parlamendisaadikuga ühendust võtta ja uurida, kuidas tal läheb.